Iwona Smolka. Łukasz Jarosz, poeta i muzyk, wokalista i autor nagradzanych tomów poezji, wydał kolejny zbiór wierszy zatytułowany Wietrzna Pamiątka. Pamięć o śmierci nie opuszcza tej poezji, i to ona, zobaczona lub tylko przeczuta lub przypomniana, nadaje ciemny koloryt tym wierszom. To właśnie śmierć weryfikuje wspomnienia. I prawdę o życiu jest lustrem, w którym odbijają się przywołane w pamięci obrazy i epizody z przeszłości. Gest. Schylam się. Podnoszę piłkę lekarską i rzucam za siebie najdalej, jak potrafię najmocniej, jakbym rzucał całą swą niechęcią do świata. Obok koleżanki grają w siatkówkę. Jednej z nich co chwila widać brzuch, w który teraz wtula się ciemność. To wtedy postanawiam: Napiszę tyle słów, że nie będzie widać spoza nich śmierci. Nic do czynienia. Głowa nocnej lampki opada jak pijana. Nalepki liści na oknach, szybach aut można by tak wymieniać. Jednak milczę i słucham. To jest noc, w której kochankowie wracają do siebie przez sen. Gdy pijany morderca wyznaje kumplom przy barze, co zrobił. Gdy w parującej budzie zdycha owczarek. Kiedy wspomnienie wsiąka w umysł, jak woda w ziemię w doniczkach kwiatów na parapecie. Gdy uczysz się samotności, choć znasz ją na pamięć. Kiedy ciągnie się ona jak struna, jak nuta po koronach drzew, cienkie jelito jesieni. Gdy mój lęk o tych, których kocham, i mój gniew są miłością. Do rzeczy. Najlepiej pamiętam wstawanie o świcie, jeszcze przed wschodem, lub ze słońcem na wysokości ramienia przedział pociągu. Pusta plaża, wilgotny tropik namiotu. Z wyostrzonym wzrokiem, słuchem, gdy byle świst, ptak zbawia. Nie to leniwe wstawanie z książką, szklanką w ręce. Do rzeczy. Jestem poza tym, co chcę napisać. Szukamy się poza tymi zdaniami, obejmujemy się w przelocie. Każdy z nas czuje swoje ciało z ręką, sutkiem, nosem. Ty już umarłeś i muszę Cię nieść. Jak rannego, jak chore dziecko. Świątynia. Nadepnąłem na kubkę zmiecionych śmieci. Wyciągnąłem Twój włos z sitka umywalki. Tobie też... Zawdzięczam jedną śmierć, gdy musiałem umierać i prosić się o uwagę. Za mało poświęciłem Ci czasu, za dużo dałem go sobie. Wychodzę na zewnątrz, patrzę w słońce i błoto. Jestem jeszcze tutaj, choć coraz mniej mnie widać. Napływa obłok i znikają cienie. Sąsiad po wylewie krąży przy boisku i ugniata za plecami gumową piłeczkę. Wagary. Pijemy na starym skwerze, przy posprejowanym pomniku, kamieniu bez tablicy, bez historii. Na kładce zakochani, którzy dręczą się tym, z czym my już się uporaliśmy. Szyję masz ciepło, Kolczyk to słońce, cisza, gładka jak wyheblowany stół. Po chwili turla się po nim z zatorów serce dzwonu, woła, mówi dobitnie i z przejęciem, jak ci kończący czytać wiersz, gdy nie wiedzą, że jego puenta znajduje się na kolejnej stronie. Wiersze Łukasza Jarosza z Tomu Wieczna Pamiątka czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam.